Oke, sampai sini dulu ya. Kita berburu daun sungkai. Semoga dengan video ini buat teman-teman seluruh Indonesia ataupun seluruh dunia bisa mencari dan memanfaatkan tanaman di sekitar kita untuk mengobati bermacam-macam penyakit. Ya, salah satunya penyakit demam, pilek, batuk yang masih sekarang banyak. Oke, jangan lupa seperti teman, sebelum Anda menonton videonya, jangan lupa di subscribe, di like, di share. Semoga konten ini bisa bermanfaat. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali dengan MS Channel. Hari ini kita akan berburu daun yang mitosnya itu untuk mengobati pilek, batuk, demam. Oke, langsung saja ya kita berburu daunnya. Ikutin perjalanan saya yuk. Mendapatkan daun sungkai yang kita cari. Semoga kita bikin obat tradisional untuk mengobati gejala batuk pilek. Oke, ikutin perjalanan saya ya. Kita mencari daun sungkainya. Jadi daun sungkai ini merupakan daun yang digunakan sebagai obat batuk, pilek, demam. Daun sungkai ini sangat banyak sekali di lingkungan kita ataupun di daerah kita. Tapi jangan salah ya, daunnya seperti ini. Jangan salah. Ini kita ambil daunnya sekitar 7 biji ataupun 7 helai. Kita rebus dengan air panas 2 gelas. Sudah kita campur dengan garam setengah sendok ataupun kemudian itu airnya kita minum. Kalau bisa sehari 3 kali pas mau tidur selama ini. Daun sungkai ini sangat banyak sekali. Ini mitosnya untuk mengobati pilek, batuk, demam yang masih tren sekarang untuk mengobati penyakit itu. Tuh, daun sungkai semua nih. Banyak sekali di lingkungan kita. Oh, ini masih muda ya daun sungkainya. Jadi kalau untuk merebusnya baiknya si daun lagi muda, yang masih muda. Yang kita gerebus dengan 2 gelas air minum. Kemudian itu dicampur dengan garam. Kita minum. Tuh daun sungkainya. Masih muda. Insya Allah ramuan tradisional ini, racikan daun sungkai ini bisa mengobati batuk, pilek, demam. Banyak sekali nih daun sungkainya. Daun sungkai semua. Tapi jangan salah ya, kita memilih daun sungkai ini. Kebanyakan ada tumbuh-tumbuhan yang mirip dengan daun sungkai ini. Kita lihat benar daunnya. Ini masih muda nih. Tuh. Ini masih muda semua nih. Tuh daunnya sangat muda. Nanti ini kita rebus dengan air putih dicampur garam.
Ini kita olah dulu, kita bersihkan, kemudian kita racik jadi obat untuk mengobati batuk pilek. Banyak sekali nih daun sungkainya. Jadi daun ini banyak sekali daun sungkainya. Kita ambil yang lebih muda. Semoga ini tuh bentuknya banyak sekali. Kita ambil yang lebih muda untuk kita rebus. Jadi di tempat kita ini banyak sekali daun sungkainya yang bisa mengobati seperti gejala batuk, pilek, demam, atau ada nama penyakit sekarang lah yang masih viral sekarang. Ini salah satu obatnya. Oke, ikutin terus ya perjalanan kita mencari daun sungkai untuk kita racik menjadi obat demam, batuk, pilek. Oke, langsung saja ya kita ke bawah cari. Jadi daun sungkai ini sangat banyak sekali berada di seputaran lingkungan kita, cuman banyak yang tidak tahu apa manfaatnya. Tapi jangan sampai salah, soalnya daunnya hampir mirip seperti tanaman yang lainnya. Ini biasanya di hutan-hutan. Tuh, kita cari daun sungkainya. Sekali. Jadi cara ngerebus daun sungkai ini, kita ambil daun yang lebih muda, kita ambil sekitar 7 atau sampai 10 daunnya, kemudian kita bersihkan sampai bersih, kemudian kita rebus dengan air putih minimal 3-4 gelas lah, dicampur dengan garam setengah sendok. Kemudian kita minum sehari itu kalau bisa 2 ataupun 3 kali, pagi, siang, malam. Kalau mau istirahat itu lebih bagus kita minum. Tuh, daun sungkainya banyak sekali. Tuh, di lingkungan kita, tinggal kita memilih dan jangan salah pilih. Tuh, banyak sekali tuh sungkainya. Ini yang lebih muda ini, daun sungkainya, yang muda. Jadi untuk ngerebusnya sebaiknya sih daun muda, tapi kalau seandainya emang nggak ada yang muda, tua juga nggak masalah. Kita ngerebusnya. Mudah-mudahan obat ini bisa meringankan gejala batuk, pilek, demam. Daun ini baik sekali toh. Ke sana. Tuh, banyak sekali di lingkungan kita. Jadi kita menyarinya di hutan biasanya. Di daun sungkai ini banyak sekali di lingkungan kita. Oke, sampai sini dulu ya. Kita berburu daun sungkai. Semoga dengan video ini buat teman-teman seluruh Indonesia ataupun seluruh dunia bisa mencari dan memanfaatkan tanaman di sekitar kita untuk mengobati bermacam-macam penyakit. Ya, salah satunya penyakit demam, pilek, batuk,
yang masih sekarang banyak. Oke, jangan lupa seperti teman, sebelum Anda menonton videonya, jangan lupa di subscribe, di like, di share. Semoga konten ini bisa bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.